jotoni tongkwchar lukurokno ang koijao. Borokno chwla bai bwrwi bai malai pha malai thangkhai chwngno number o phone khaidi. O chwngbo hino agini kokno pogwi haino hai mililai tongthun hinwi omo number o phone khaidi hinwi nukha hwnkhe bono. Bongni nukhungo jwngjal mane angbo siya hwnkha bini buma thangwi ano sakha, "Kaki, nini nusuk song mwtwi mwtwi wnglai tong phung. Kisa masa ma thangnani logi o," hwnkhe ang thangjakha. Thangnai male omono bo thangwi kabwi tongma nugwi o. Hwnkhe nana ano bwkha o bwkha hinwi phunugo. Hwnkha khe nini sai biyang thang, ma biyang jang thangkha saimaya. Nogo thangwi naimala bachai se maya bo. Hwnkhe nogo thangnaima nok doga kutha nok tongmani, doga khungnwi tongmani, doga kutha khungnwi tanjak doga pali. Hwnkhe latha bo se kotor kotor berajak gana o. Hwnkhe khe mo latha rok bai de bwkha hinwi nono hinwi swngmani kabu bo. Khali kabu. Hwnkhe khe bwsaino bo ang sikang bo waisa thangkha. Sikang thangphuru bwsaino bujuk kobokha. "Dadu, nwngno tangma amtwi wngtrwng? Nwng aswk borok kaham ya, nwng atwi wngtrwng tong. Buini kok ta khwnadi. Songsarno kaham khe choli tongdi norok. Tabuk nini bwsa bo masa wngkha. A bwsa masa twi, a bwsa masano se tabuk bwrwi borok ba. Wansa rok khe bwrwi bwsa achai khe se rang puisa bank o dang phu. Hwnkhe chini borok ta aswk tong maya, nwng bo tobo kaham khe choli di." Masa hi, ang thwi khe thwi pa se mano, jail khe jail phang khathi mano. Ang kokoi khe kokoi se kokoi, beka khe beka se ang, hinwi bo sao aphuru bo. Hwnkhe teisa thangphuru waisa thangkha bo aphuru bo so lala liling bui khiklaijak ta. O je bujaknai bwrwini le nini tamo kwlai? Abo khai o ani darani busuk hwnkha khe ani busuk kwlai. Oh. Chwla khe bo kamini o chwla le? A chwla de. Chwla khai ko ayang koni ta, ang basa bumorok thikana khe pok pok thango. Koilanpur ni. Koilanpur ayang bisingni ta. Dausura hinwi hin ta. Dausura. Dausura. Oh. Abo Dausura bo hino. Borok kaijakma le busuk rok kakha, bisi busuk? Kaijakma baluk khana bole. Tak bai khe 8 bosor. 8 bosor se kakha bole. 8 bosor kakha. Nini sinimung khe? Ani bumung da? Ani bumung khe Sobita Debbarma. Ang tini ani bwsai, ang bwrwi kubuni bwrwi bai choliwi, wngkha kok sawi choliwi thangwi yakomani bagwi ang tini oro kana nangkha. Hwnkha khe bo tini salsa ya, sob somoi se atwi khe wngwi tongo. Bo togo khaiwi kubuni bwrwi bai kok sao, akogo khaiwi nogo hati bo chariya, nogo thubo thuya kaiwi phonto tongo. Hwnkhe ang onek bar bono naikha, ani bwsa bohogo tongphuru ni simi ang bo onek bar bini sobab no nai naikha. Tobo si wngya, hoda, hoda hamno, hoda hamno hinwi ang bujak tokjagwi phonto tong naikha. Hoda hamno, hoda hamno hinwi. Hati phonto charijakya, ang tophano ang nijino kamai khaiwi ang hati phonto chakha. Bo tophon si bino sobab no sariya, tophon si wngkoya. Hwnkha hwnkhe bo atwi khe mangsi buo togo wngwi tongo hwnkha hwnkhe ang khe tei bwtwi khe songsar khai chai thang mansi na ba. Ang tangna phansi ang tangwi si maliya, ang bwsa porna phansi ang poriri si maliya. Ani bwsani fees phonto riya bo. Bwsani wngko phonto kun phan khaya. Nini chwla le o bwrwi bai je nwng je bwrwi bai kubulaio kok salai hinwi khwnama le, busuk rok balok khana? Bo bai khe 2 bosor wngkha bo ang khwnamani, 2 bosor choli kha bo kok salaimani wngmani. Hwnkhe tophano ang khe khobor khe khwnaya, ang ekdin salsa bini yago mobile nukha. Bini yago mobile nukha, ang bono swngkha, "O mobile boroni phai?" hinwi. Hwnkhe bo saya. Hwnkhe o mobile boroni phai hinwi swngwi a dini simi walai kaisa wngkha. Walai kaisa wngwi yakowi ulo khai bo salsa khai bwrwini aro thangwi tongwi kha. Hwnkhe thangwi tongwi o hinwi ang ani ama babu songno phone khai hoka nogo phaiya. O twi di nongkhormani nogo phaiya, 2 din kai tongkha nogo phaiya. Hinwi ang ani ama babu songno rihingkha. Ani ama babu song phaiwi yakowi bujokha, parani borok masa mangnwino rihinwi bujokha. Tamo twi wng, tamo nogo mai chaya, tamo nogo thuya hinwi phonto bujokha. Hwnkhe atwi khe bujogwi yakowi milirwi kwlang thangkha. Hwnkhe tophon che bino sobab sariyan sariya. Teibo si aphuru khe teibo si video calling khai phunugo. Teibo si kok sai phunugo. Hor kuthuk kuthuk kok sai phunugo. Atwi khe phunugo. Hwnkhe ang tophano soijok khaiwi tikiwi tongkha. Tophano kun phan saya karwi soijok khaiwi atwi khe mang tongkha. Olo khai bo khangkhano wak tunwina hino. Hwnkhe boro tunwinani wak ni hwnkhe bo saya. Ang je ja phan tunwiya no hinwi sakha. Nwng bwrwi naro da tunwina nai hinwi swngkha. Hwnkhe khangkhano phut phut wngo. Hwnkhe a dino khai bulaimani toklaimani dino khai wak ma tunwiya ni bo atwi wngo. Wak ma tunwiya hinwi ano khangkhano wak tunwinani hinwi sa. Hwnkhe ang tunwiya. Ang aswk kosto khai rimani, aswk kosto khai pusimani. Tak torwi yakoi bai yakoi bai khai nwng buino tunwi rina hai da, ang khe aswk kosto khai pusiwi. Tunwiya hinwi sakha ang. Hwnkhe atwi hinwi sauma se ano bisna o rokoi tongmani khakala bo lathi rwi rw. Hwnkhe ang haiphano tophano kun saliya. Hwnkhe kun saliya wngwi ulo khe siring khai tongkha. Hwnkhe siring khai tongkha, ulo khe sarigo khai bo thwi bachama le tophano se abo thamchi paiya bini. Wak ma tunwiya thamchi paiya. Abo se je burum baram bachaui ano bu. Ulo buma le doga rok tanchik baikha ano busani buwi thamchi paiya wngba le doga rok tanchik baikha, ako baikha. Khamkhano oro manwi toni kha, hwnkhe soksa si khina phu. O nogo manwi toni kha, hwnkhe tin sarik ni bising no manwi norbaina nangnai. Je jaga phan twlang toni di, yakai soksa si khibainai, atwi hinwi hino. Khwnamani je bo mobile rok bai video calling khe kok sama rok nini thani proof de tongo, o bwrwi ni photo rok de tong nini thani o? Tongo, photo rok jotono tongo. A bwrwini photo bo tongo, hwnkha hwnkhe borok ekdin salsa kok sai tongmani video calling bo tongo. Wngkha recording tongo. Borok kok sai tongmani. Hwnkhe tabuk, Hwnkha hwnkhe aro chwng bulaiwi toklaiwi wngkoi tongwi bo ani bwkrajwk song phaikha. Borok khwnaui phaikha. Phaima se borok mana khai thikno khaikha. Mana khai phano bong bukhugo khamkhano oro toniya ongkhor thani, je ja phano ongkhor thani. Atwi mang se hin sao. Bo ano narwknani khobor khai se si saya, bong bukhuk pos pekho laya. Ani bwsai bo ano narwkna khobor khai se si saya. Khangkhano ongkhor thani, ongkhor thani mang si sao. Hwnkhe nini uansukmung le bo para rokni hinwi kha khai o bwrwi je kok samani kisa idea sima rok tong? Ani idea khai Ambasani hinwi kisa khwnao, hwnkha hwnkhe jaga khai ta aswk thithina sai manya, tobo Ambasani hinwi khwnao, hwnkhe bwrwini photo rok akorok jotono tongo, hwnkha hwnkhe a bwrwino jesa phano nugwi tongkha, hwnkhe a chwla bai bwrwino jesa phano nugwi tongkha, hwnkhe ani number o phone khai di, jotono no ang sajabao. Hwnkha hwnkhe bui togwi atwi khe toni photo da, ang khe aro tang khe tongnai no. Atwi khe bujak tongjagwi ang khe aro. Yak rogo, talka rogo, jotono bujak bai. Ang aro chomna sai tongnai. Ani bwkrajwk bwkrajwkno bo ang saka, kabui phone to saka. Ani bwsaino phone to saka. Kabui phone to saka. Taban ji kebo ji wngkok kaya, ang aro tai bwtwi khe tongsinai no. Bini ta waisa ya, onek bar ji atwi wng tongo, onek bar ji bo ano buo togo kai. Ta waisa buma ya bini bo. Nini bwsa le khorok bwswk tong? Ani bwsa masa tongo, bwrwi bwsa, bo KG 2 o pori tongo. Bini school fees bo torijakya. Ang school fees rinani hinwi sakha, bini school fees bo torijakya. Hinkhe nini bwsaini para khe bo jaga? Koilapur, Odoniya o. Odoniya o? Oh. Hinkhe nini nwkrajwk song khe tamo hin tabuk? Ani bwkrajwk song khali saka hwnkhe ano oro toni, ano toniya, je ja phan tang tongwi bai de, atwi mang si pepala o borok tei kunu si pepala ya, bo bwswlano bujokna phan si naiya. Khali khe oro toni maya mang si sao.